Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man wala. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma hidayatan lis-shawab amma ba'd. Yang berhormat jemputan khas para jemaah hadirin hadirat muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kali marilah kita ni bersama-sama pada malam ini memanjatkan dan merafakkan segala puji-pujian dan kesyukuran kehadirat Allah taala yang sempat berada pada malam ini. Kita ni beruntung kebetulan malam munajat kita ni pada malam ini adalah satu pertemuan yang cukup indah, pertemuan di antara bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga tarikh keramat kita ni memperingati sambutan Hari Guru Negeri Darussalam pada setiap tahun. Mudah-mudahan apa yang kita ni ungkayahkan pada malam ini khususnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal yang saleh, mudah-mudahan diangkat di sisi Allah dengan keberkatan majlis ilmu ini menjadi sebahagian daripada raudhatun min riyadhil jannah. Allahumma amin. Jadi pada malam ini kalau saya akan menyampaikan sedikit tazkirah mengenai dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai muallim sepanjang zaman. Kenapa baginda itu sebagai muallim sepanjang zaman? Sebab hal ini sendiri diperakui oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang cukup masyhur yang selalu disebut khususnya menjelang bulan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam ini, ayat dalam suratul Ahzab bila Allah menyebutkan dalam firman-Nya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Mafhumnya, demi sesungguhnya adalah pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah uswah hasanah, contoh ikutan tauladan yang paling baik. Untuk siapa? Bagi sesiapa yang mengharapkan rahmat Allah dan juga mengharapkan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak-banyak menyebut Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita pada malam ini tergolong dalam golongan zakirin wa zakirat, orang yang banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan hal ini juga diperakui oleh Allah Subhanahu wa taala akan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah dianggap sebagai muallim yang paling hebat. Apabila Allah menyebutkan dalam firman-Nya dalam suratul Jumu'ah, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Mafhumnya, dialah yakni Allah yang mengutuskan kepada kaum yang buta huruf itu akan seorang rasul di kalangan mereka, yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tujuan baginda diutuskan? Yang membacakan ayat-ayat Allah kepada mereka itu dan mensucikan mereka, dan wa yu'allimuhumul kitab, ada kalimat ta'lim di sana, yaitu mengajarkan mereka tentang kitab, yaitu Al-Quran dan juga hikmah. Dan sesungguhnya mereka itu sebelumnya benar-benar berada di dalam kesesatan yang amat nyata. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri memperakui bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam itu adalah diutus sebagai seorang muallim. Hal ini jelas dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Muslim, inna Allah lam yab'atsani mu'annitan wala muta'annitan walakin ba'atsani mu'alliman muyassira. Maksudnya, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla itu kata Nabi, tidaklah mengutus aku ini untuk mendatangkan kesusahan dan juga memberikan kesusahan kepada kamu, melainkan aku ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus untuk sebagai seorang pengajar, muallim, dan juga untuk menyampaikan kemudahan. Subhanallah, itulah kehebatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang muallim yang akan tetap menjadi manusia yang agung hinggalah ke akhir zaman. Dan hal ini juga diperakui dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sahabat Muawiyah bin Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu, apabila beliau menyatakan, fabi abi huwa wa ummi ma ra'aitu mualliman qablahu wa la ba'dahu ahsana ta'liman minhu, fa wallahi
ma kahharani wala darabani wala syatamani. Maksudnya, kata sahabat Muawiyah bin Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu, demi ayahku dan juga demi ibuku, aku belum pernah menjumpai mana-mana seorang muallim sebelumnya dan sesudahnya yang lebih baik daripada pengajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, kata Muawiyah, baginda itu tidak pernah membentakku, tidak pernah memukulku, dan tidak pernah mencelaku. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai muallim yang paling hebat. Maka oleh itu beruntunglah sesiapa di kalangan petani yang berprofesi ataupun di dalam dirinya pernah menjadi seorang muallim, murabbi, guru, cikgu dan seumpamanya. Karena inilah yang telah disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai salah satu daripada 3 amalan yang tidak akan pernah terputus ganjarannya walaupun sesudah mati. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a min sa'ir 'amalihi illa min 3. Sadaqatun jariyah aw 'ilmin yuntafa' bih aw waladun salih yad'u lah." Maksudnya, apabila mati seorang anak Adam itu, maka terputuslah ia daripada semua amalannya, melainkan daripada 3 perkara. Pertama, sedekah jariah. Kedua, ilmu yang bermanfaat baginya. Dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Maka dalam hal itu, hal yang kedua, ilmu yang baik yang kita tinggalkan kepada manusia yang masih hidup, selama mana mereka itu mengamalkan ilmu itu, insya-Allah itulah saham yang membawa keberuntungan kepada kita ni semua. Saya melihat bagaimana para ulama yang hebat-hebat meninggalkan kitab-kitab yang begitu muktabar. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Mereka itu semuanya meninggalkan ilmu yang seolah-olah mereka itu masih hidup walaupun jasad mereka telah pun ditelan bumi. Itulah kehebatan ilmu yang tidak akan pernah putus ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu, sama-sama kita meninggalkan ilmu yang baik dan jangan pernah sama sekali meninggalkan ilmu yang tidak baik. Kerana hal ini juga telah pun ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabda baginda, "Man sanna fil Islami sunnatan hasanah fa'amila biha ba'dah kutiba lahu mithlu ajri man 'amila biha wa la yanqus min ujurihim syai'." Barang siapa yang meninggalkan dalam Islam ini akan suatu amalan yang diambil oleh orang yang sesudahnya, maka akan dicatatkan baginya ganjaran seperti orang yang melakukannya itu. Dengan sedikit pun tidak dikurangkan pahalanya itu daripadanya. Dan begitu juga sebaliknya. وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً فَعَمِلَ بِهَا بَعْدَهُ كُتِبَ عَلَيْهِ مِثْلُ وِزْرَ مَنْ عَمِلَ بِهَا وَلَا يَنْقُصُ مِنْ أَوْزَارِهِمْ شَيْءٍ وَلِيَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ ذَلِكَ. Siapa juga yang meninggalkan amalan yang tidak baik, lalu diikuti oleh orang-orang yang selepasnya, maka dituliskanlah baginya beban dosa seperti orang yang melakukannya itu dengan tidak dikurangkan dosanya itu walaupun sedikit. Waliyuzubillah min dzalik. Jangan pernah kita ni sama sekali meninggalkan ilmu-ilmu yang boleh mendatangkan kemudaratan kepada kita ni di dunia dan juga di akhirat. Saya tutup tazkir ini dengan menyebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai peringatan untuk kita bersama. Hadis riwayat Al-Imam At-Tirmizi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala inna ad-dunya mal'unah ala inna ad-dunya mal'unah mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu wa 'alimun aw muta'allimun. Maksudnya daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketahuilah oleh kamu sesungguhnya dunia itu semuanya terlaknat dan dilaknat semua apa juga yang ada di dalamnya, melainkan bagi orang yang sentiasa ingat kepada Allah dan yang sentiasa memuji-mujinya, dan juga orang yang berilmu dan juga orang yang tidak putus-putus mencari ilmu. Inilah peringatan untuk kita bersama-sama dan sama-sama kita ni meraihkan sambutan Hari Guru pada tahun ini, dan juga kita memperingati bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua
terkandung dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, akan mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan segala ilmu yang kita sampaikan akan menjadi saham yang bermanfaat bagi kita insya-Allah di dunia dan juga di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.